everybody, beautiful people. Happy New Year. Happy January 1st, 2023. So I'm very happy to be here January 1st, 2023. And I want to wish all my students, my followers, and everyone Happy New Year. So I'm teacher C. Laurent. Welcome back to Language Power. I'm going to talk about only one word, one sound today, but only one sound, but it's going to convert on two sounds. Mwen pral pale nou de yon son, yon sel mot mte kapab di, men mot sa li genyen deux sons. Ki mot liye? Se TH, ok? TH sound. TH sound. Ok? Mot TH li genyen deux sons en anglais. Et yo considérel se son qui plus difficile en anglais. Se son qui plus difficile en anglais. Voy a hablar sobre TH. TH tiene dos sonidos y el sonido más difícil en inglés. Vamos a ver, ok? The first sound you have the. And the second sound you have okay? You said the. Ok. El sonido de TH hay dos sonidos. El primer sonido se dice the y el segundo ok? The. Ouais, the. Ok. Ou kapab jwen son sa yo nan mot sa yo mpral bay la. Nan premier son ki se the, ki se voiced, ave di ki yon voix, sa kamet ke nou relay, voiced sound. Voice sound. Ok? Nan mot these, ouais, these, they. Mother, father, together, weather. Et nan son qui c'est voiceless, ça veut dire ça pas bien voix là-dedans, il sans voix, ça veut dire voiceless sound, ou je dis dans mot this, ouais, this, ok? Bath, nothing, think, thing, bathroom, ok? C'est this, bath, nothing, think, thing, bathroom. Okay, one more time. We have two sounds for TH. Okay? Et lorsque vous prononcez TH ça, nan vraiment deux sons ça yo, eh bien, yon natif natal kaptande ou, le ça li place niveau anglais là très haut. Parce que li ouais son ça, c'est un son natif natal qui lié. Par exemple, l'on parler, ok, nous gagnons la répéter moi encore, nous gagnons these, ouais, these, this. Mother, bath. Father, nothing. Together, think. Weather, bathroom. Ok? Ça, that's all. The. Guys, pratiquez son sa yo, parce que la important. Ok? Gen moun parfois qui fait son TH ça sorti comme F, comme F. No, li pas F. Et puis gen moun tout qui fait son sorti comme S, comme même genre no, li pas S, mais li c'est or the. Ok, guys, juste pratiquer et n'a pas avancé. Je dis à 1er janvier 2023, eh bien, n'a keep moving, ok? Keep moving. N'a pas fait back, n'a fait avant. Et puis juste
abonner, partager, et puis bah, like.